Hai ripengrang, sakantikon ia gitalgipa video-na rimchaksoamo. Emna da·alni video-de ia unboxing video ong·a. Ian mai bostuchim, ian charging board mo, charging board. An·ching iako kuli nigen, iako Amazon-oniko ra·aha. Dakemna, an·ching iako kuli nigen mo. Iaba gital. Da·osa ra·baa mo. Iaba gital. An·ching iachi kuligen. Mungkin kulichim. Ian angni skanggipa unboxing video mo. Nanaijokchide. Ia, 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 ia. Sujok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ge·chet, baita ka·na sika ka·bo mo. Baita charger teke ka·na sika ka·bo. Ian 2.5 meter mo. Iani ua 2.5 meter. An·ching da·o teke nigen, test ka·e nigen. Teng, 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 teng. Teke nigenok an·chingba da·ode. Yes, tip top. Nibo ia. Tip top. Chinga nikengama, chingako nikengama. Ia chinga nikmanjaengamo. Asole light dongani gimin nikjaenga. Tik donga, tik donga. Charger-ko teke nina. Yes. Tip top. Yo, tip top. Nama. Longe nama. Dingtangmancha Amazon-koba mitela. Angna tik-tak bostuko watatani gimin angni miksongako. Dingtangmancha anga Brinbawiko mitela. Brinbawi ia indakgipa board-ko ra·e mesokamo. Bede round-ko ra·e mesoka. Nemna na·a Brinbawi iako nikenchimode angna comment ka·atbo. Nang·ni ra·ako nikemingna angaba iako order ka·pajok. Unigimin dingtangmancha anga Brinbawiko mitela, nang·ni ra·dile mesokanina, angaba nang·ni ra·ako nikemna mikbokaijok, ra·na sikaijok. Unigimin dingtangmancha anga mitela, Amazon-koba mitela, angna iako watatani gimin. Iani damde 120. Anga offer man·a, 350 ong·achim, 349 ine seani damde ong·achim, chu·gimikde indiba anga iako offer man·amo, 66 ma baitaba percent offer man·mitingo ra·ani gimin anga iako nike komi man·a. Unigimin ripengrang na·simangba saobarang ra·na sikenchimode, Hashtag, ia Hashtag ia company-ni ong·a. Amazon gita ra·ani gimin sa ong·amo. Unigimin ia na·simangba iako ra·na sikenchimode man·gen. Iani offer donga dongjako na·simang niemna ra·na gita man·gen. Tangka save mo, bilongen tangka save. Tikrigilaniko ra·genchimode, haida 400, 500, 400-rangde nangnaba dongachim, bisongba lap cha·gen jokonamo. Unigimin dingtangmancha bilongen kusi ong·a, iako angna sokbatani gimin. Da·alni video-de iasan, na·simangni nina bakon mitela. Nambejok da·ode anga ia palango dongemna, tekemingna, charge ka·eming, aramsi kusi ong·e video nie rugenok, unigimin mitela, na·simangni nianina. Iasan, ang da·alni video-de. Bakon mitela, na·simangba ra·na sikenchimode. Ian dake, na·simangba Google-niko search ka·enbana, na·simang Amazon-niko brena gita man·genmo. Unigimin pilakon mitela, na·simangni nianina, Amazon-koba mitelamo. Bye bye.